Мин хаһан хаамыам суоҕа да? Мин хайаан да хаамыахтаахпын диэхтээххин уонна хаама сатыахтааххын. Мин түүн аайы таҥараттан көрдөһөр этим. Барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Көр эрэ бу, бу эйиигин өрүү харыстыы сылдьыаҕа. Маны куруук кэтэ сылдьаары сүтэримэ. Сотору кэлиэҕим, көрсүөхпүт. Ийээ, мин эйигин наһаа-наһаа ахтыам. Пока. Биһиги ийэбит баара дьол этэ. Ийэҥ тоҕо бу хорупка даҕаный? Үрдүк айыыларбыт үөһэттэн барыбытын көрөн олороллор. Биһи ийэбит кыталык буолбут буолуохтаах. Кыталык да? Кыталык. Кыталыктар диэн айыы көтөрдөрө буоллаҕа. Үөһээ айыылар ыппыттар үһү дииллэр. Ээ, онтуларыҥ дьоллоох дьоҥҥо эрэ көстөллөр үһү. Отто тоҕо хаампатый? Онтон билигин Ваня хатаан хаампат ээ. Аҕаа, кыталык хайдаҕый? Туруйа куба хаас курдук улахан. Ол эрэн кэтит кынаттаах, уһун атахтаах, уһун тумсулаах буолар. Бу көрүү майгыныыр дуу? Эн билигин Соҕотоҕо диэн аһаныахтара диин да. Ванятан хамыаҕа! Батта Ваня! Таня сиэбитин! Ваня! Көрө Ваня, эн улааттаххына олох кэрэтин таба көрөр, өйдүүр киһи буолуо. Мен кыталыктары көрө хуммаарын. Кыталыктаах кырдалым диэн режиссер Михаил Лукачевскай киинэтэ бу күннэргэ Саха сирин киинэ театрдарыгар көстүөҕэ. Ол иннинэ үөрүүлээх сонун Чукотка Анадырь куоратыттан кэллэ. Бу хартыына норуоттар керларынааҕы Золотой ворон киинэ бэстибээлин Гран-притын ол эбэтэр Дархан сүрүн бирииһин ылла. Буолаары буолан икки сүрүн бириис бу саха киинэтигэр тигистэ. Саҥа киинэ туох уратылааҕын уонна тоҕо хайаан даҕаны бу киинэни көрүөхтээхпитин биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр бу киинэни оҥорбут тутаах дьону кытта кэпсэтээри быһа эфиргэ таҕыстыбыт. Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит саха телеметигэр олох үһүгэр биэриини көрөн эрэҕит. Бүгүҥҥү биһи тиэмэбит саҥа киинэ «Кыталыктаах кырдалым» диэн. WhatsApp нүмер 894 272 279 22 уонна студияҕа үлэлиир түлүпүөн 42 38 97 онон көхнө буолаҥҥыт бүгүҥҥү тиэмэҕэ күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кыттыны ылаарыҥ диэн ыҥырабыт, биэриибитин саҕалыыбыт. Кытылыктаах кырдалым киинэни оҥорбут тутаах дьон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Кинилэри биир-биир аат-ааттаан күндү көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэбит. Киинэ режиссера Михаил Лукачевскай үтүөгэһинэн, Семен Аманатов киинэ продюсера, аҕа оруолун толорооччу Ньургун Бэчиген, сөп, ийэ оруолун толорооччу Ньургиана Шадрина, сүрүн оруолу толорооччу Миша Слепцов бүгүн биһиэхэ баар. Уонна сүрүн дьоруой убайын оруолун толорооччу Айысхан Яковлев кыттыынылар. Дороба. Сөп уонна сүрүн дьоруой убайын оруолун толорооччу Эрхан Слепцов бүгүн биэриибитигэр баар. Дороба. Дьэ, бу курдук составынан күндү ыалдьыттарбыт бу нэдиэлэҕэ дьэ улахан экраннарга күүтүлэх кэтиһилэх эһиги улахан проект дьэ дьоҥҥо эргэ атаххара турарын эҕэрдэлиибит. Онуттан үөрүүлээх онун күн бэҕэһээти саха дьонугар көтөн кэллэ. Чукотка Надыр куоратыгар Золотой ворон диэн бэстибээлгэ эһиги кылаан бириискэтигэр истиит. Төһө долгутуулаах баҕасны Михаил ыйыттан аҕалыахха режиссер киит. Соһуччу баай буолбута. Били киинэбит рекламатыгар бэлэмнэнэн тонусан тэрээһин өттүгэр сылдьа буоллаххыт. Тахпытына арай маннык WhatsApp-ар көрбүппэр. Владимир Дормидонтов биһиэхэ эмиэ били реклама Ырдатыы чааһыгар. Ырдатыы чааһыгар продюсер быһыытынан үлэлиир онно Тохтооро диибин ону. Э биһи гран-при буолбуппут диибин. Простой баатыганы. Киһи мал итэҕэйбэт онно кэнэн көрөн баран ыы-хыы баҕа түһэрдэ дьэ. Онтон ча аллараа түһэн оруна бу съемалаах бу Ньургуянлаах устучаллар этэ. Түһэн эмиэ битигэр эмиэ алларааттан истэбин өйүөттэн олорон истэбин ала уу илик баҕата болар. Илигитер тутулук булахыт. Аха, онно буллана. Бастаан съема барбыта, съема кэпсиэ дьаһандыбын. Съема баран киинэни представи гыммыта. Бу киинэ буолна ол фестиваль арыллыытыгар көрдөрбүттэрэ. Сүрүн чааһыгар. Семен Баалыс. Ол киинэ арыллыыта, фестиваль арыллыыта биһи киинэбиттэн хаҕалаабыттара. Оннук ол тэрийээччилэр оннук диэн быһаарбыттара эрдэттэн. Онуттан үөрэ-көтө көрдөрбүппүт, онно киһи бөҕөтө көрбүтэ. Толору зал этэ. Үксэ оттон Чукотка олохтоохторо буолла. Оннуттан хөхпүттэрэ диэн бу саха киинэтэ диэн сахалыы тыллаах эбит барыта диэннэр адьаха хөхпүттэрэ. Өтөххө чукчалар даҕаны буоллун, оттон уонна атын даҕаны Россияҕа атын омуктар эмиэ үгүс омук холобур маннык күннээҕи олоҕор бэйэлэрин тылларын туттубат өрүттэрэ бааллар була холобур. Ону көрөннөр соһуйбуттар этэ. Вот, онон мен эмиэ бастакы сылдьыбытым Чукоткаҕа. Уонна ханна долгутуулаах, үөрүүлээх поэта, тойтахха эмиэ да били. Оттон хасиатты олорор буолла. Бүтүн былыргаттан. Ол иһин ханна наһаа үөрүүлээх этэ. Оттон бүтүөр диэри сылдьыбатаҕым. Уһун баҕайы тэрээһин уусанан бу кинофестиваль диэн аан дойдутааҕы фестиваль буолар. Аан дойдуттан араас кыттааччылар, араас киинэлэр холобур бааллар да конкурска. Ону таһынан холобур короткометражный киинэлэр диэн, анимация диэн, документальный киинэлэр диэн туспа. Үгүс элбэх киинэттэн сыымайданан сүрүн туох киинэ көрдөрүллэрди. Оннук. Тыһынчанан киинэни көрбүттэр этэ. Быйыл холобур бу урукку сылларга холоотоххо хаама элбэх киинэ көрбүттэр эбит. Уонна дьэ талан-талан 11 киинэттэн бу биһиги киинэбитин ыһаналааннар онтон наһаа үөрэн олоробут. Ити бастакы сүрүн бириис Гран-при киинэ тигистеди. Онтон икки сүрүн бириис тугуй? Онтон иккис бирииспитин балан эмиэ билбэккэ олорор. Дьэ үөрүү көтүү болла. Онтон арай Ону бар икке битти. Анны буланна биһиги эмиэ коллегабыт Варвара Кулаковская бэйэтин документальнай киинэтин онно кытта сылдьар. Оны эмиэ еще бириис ылбыт этэ, онно съемаҕа ыыппыт этэ. Дьэ, онно туох чен. Сүрүн орол бирииһин. Сүрүн эр киһи оруолу. Сүрүн эр киһи оруолу. Эр киһи оруолу диэн. Сүрүн эр киһи оруола диэн. Яха кэллэ диир. Ону кими диэн анаап. Бэйэ Миша болан таҕыста. Онно тохто улуу артыыстарга тары тэҥҥэ кииристэ. Де Мишаны кытта кэпсиэхэ. Миша үтүө Үтүө Хайдах ылынныҥ бу хонуну? Үгүс элбэх ити киинэ артыыстарыттан, тыһынчаны киинэттэн эйигин бастыҥ эр киһи оруолу дьэ сүрүн бирииһи биттергер. Бастан типа в шок впадать. Соһуйан хаалдын. Уолуйа алдын. Бастан хаябытын типа я бастан не поверила типа. Итэҕэйбэтин. Эйиэхэ хайдах эрийэн эппиттэрий? Бу эрийбиттэрэ. Онно бастаан Гран-при буолбукка диэбиттэрэ. Онтон туох самая мужская роль. Онно Үөрдүҥ аҕай. Улахан ситиһии буоллаҕа дии. Дьонуҥ эмиэ тэҥҥэ эн ситиһиигинэн кынаттаннахтара буолла. Дьоннук ээ. Хөп, онуттан туох буллаҕа дии. Төһө да улахан бирииһил сүрүн сырылааччы биллэн турар саха көрөөччү диэн этэллэр дии. Онно эһиги оттон эмиэ толору билэр буолуохтааххыт. Онуттан туох диэн булла. Долгутуулаах түгэҥҥэ сылдьар буоллахха ити бу күннэргэ. Тоҕусунан биһи саха киинэтэ этэллэр дьэ бу Россияҕа үһүс диэн да. Элбэҕи хаам элбэх киинэ Москваҕа устуллар, Санкт-Петербурга хаха эрэтиллэр. Онно буоллаҕына саха сиригэр бу киинэ хайдыбыта диэн биһи зрителлээх буламмыт. Көрөөччүлэрбит хаха киинэни таптыыр буоланнар, онно бу киинэни киинэни көрөр, интэриэһиргиир буоланнар, ирдиир буоланнар саха киинэтэ хайынна диэн. Аны халтан халаайы зрителлэрбит эмиэ хайдан иһэллэр. Требуйдулар элбээн иһэр. Ирдэбиллэр элбээн иһэр. Инньэ гынан ону кытары киинэбит эмиэ качествота үрдээттэн үрдээн иһэр. Бары көрө сылдьаргыт буолуо. Ол курдук оннуттан усунан строго оҕус зритель диэххэ наада эбит. Мээнэ хайҕаа да хайҕаа буолбат. Дьэ онно иһин биир дьэ раас өттүттэн көрүөн сөп, киһи үөйбэтэх өттүттэн. Ардыгар бэйэм наада хайдамына урукку да кинилэрбэр холобура маннык кыныктаах этилэр диэн диэбиттэрэ. Кычыктаҕына диэн бэйэм ондук. Аа диэн били бандык Кыратык өйбер курдуктар. Моменнар бар булач. Тон бу да кинега бар болалара булар аскыта. Бу кине бары билер киһибит Кыталык Уйбан кинигитер олоҕуран оҥоһулунна ди. Жанра хайдах тиэни оны баһаста кэпсээҥэр. Тон биһи буланна дьэ бу кинебитин Ис хоһооно туоҕуратулааҕый. Бүтэрдибит онно. Биһи оҕо кинете диэн хаатахпыт. Ну, оскуола оҕолору өрин көдөрө тааппыт. Студенттарга көрдөрбүппүт, онтон хаастаах дьоҥҥо көрдөрбүппүт онно. Бу семейный кинебитчен түмүккэ кэлдибит. Деген аңардас оҕолор кинелere буотах тоҕой деген манна сложный оҕус дьаха. Манна бу дьон бэйбелергер сыһыннара тоқсанан философскай да моменнар бахтар. Олен малана Осен семьяна олорон көрөлөр ордук булуянымын. Ордук жактар биле ордук биле тошық материнское чувство дилин учалы. Ки мандык духатын тарыйтар эребит. Жактар ки жагай эмоционально көрөр. Оны би тоқсанан туох жаһанааты. Общее семейное кино ден жанра онна Осынан үйлерге халы жаһанааты. Балана хаган лайык көдөрөхтөрө. Бир один дом огурдук биле. Той терген маннык кинелер, маннык историялар бир оннук жаачылар. Бу кинени того көрөр ордуй. Баз теменен тохтян ханалахан. Тон мин бир бэйэм холобур бу кинени тон оҥоро сылдьан хаста да көрдүм. Онно бу Чукотка сылдьаммын фестивальга эмиэ көрдүм. Онуттан бэйэм уйан киһи эбитим дуу, хайда эбитэ дуу. Үс түөрт сиргэ наар ытыыр түгэннэр түгэннэр бааллар. Бу киинэ. Онуттан Лукачевскай Миша хаамай үчүгэй киинэтэ диһанын диэн этиэхпин баарабын. Эп, Ньургун. Туох диэн этэй? Бу кинини көрөр тоҕо нааданы? Ити билигин уопсайынан олохпут тэтимэ наһаа түргэтээдэ дии. Ити холобура урукку кэми бу Михаил эгэтэн көрбүтэ, урукку кыһалҕалары ити эриин кэнниттэн огдооболор, хоҕотоҕу нигин олорбут дьоннор наһаа элбэхтэр. Ол ону холобура ким даҕаны улаханнык ити хасыһан, дьоҥҥо тириэрдээн игин хайаабатаҕа эһэ. Ити миэхэ чугаһа диэн холобура бэйэм эһээм эмиэ оҕолорун мин аҕалаахпын оҕотоҕун ииппитэ. Тохтолу кэннэ халгахпыт, билигин биһиги угуйуккар отан төргүллэхпит. Кыталыктар диэн айыы көтөрдөрө буоллаҕа. Үөһээ айыылар ыппыттар үһү. Э, онтуларыҥ дьоллоох дьоҥҥо көстөллөр үһү. Үрдүк айыыларбыт үөһэттэн барыбытын көрөн олорор. Бэйэбит кыталык буолбут буолуохтаах. Кыталыктаах кырдалы уус-уран киинэ. Муус устар хүрбэбэһэс күнүттэн киинэ театрдарыгар. Кыталыктаах кырдалым диэн саҥа уус-уран киинэ бу нэдиэлэҕэ муус устар сүрбэ бэһис күнүгэр Саха сирин киинэ театрдарыгар тахсаары турар. Онтон бүгүҥҥү биһи биэрибитигэр бу кинини оҥорон таһарбыт биһиги биир дылаахтабыт ыалдьыттыыллар. Тохтолго барыы хэннигэр ыйытыы турарбытын бүгүҥҥү ыалдьыттарга бу кинини көрөр тоҕо нааданы диэн. Онон Ньургун үчүгэй баатык биһиэхэ арыйаҥын хоруйдууларбытын. Хөп ити этэн аһардым ди. Мин холобура ити аҕам кэпсээннэринэн кини туох кыһалҕалары көрбүтүн ити этэн аһардым ди. Ити ийэлэрэ эрдэ хуох болон хаалан кинилэри эмиэ хэттэ оҕону хэттэ оҕону Кыталык Уйбаан кини эмиэ хэттиэлэр этэ да хэттэ оҕону бэйэтэ ол эһээбит атаҕар туруорар. Ол ити кыһалҕаларын эмиэ аҕам барытын кэпсиир буолан бэйэбэр хайдах эрэ чугас курдук. Уонна бу ханнык да киинэҕэ бу Саха сирин киинигэр ити кыһалҕа улаханнык таарыйылла илик. Ким даҕаны таарыйа илик быһалаах улаханнык. Ол иһин ити урукку сыллары хайдах эрэ омос өҥөйөн ылар, хайдах эрэ интэриэһинэй, кэрэхсэбиллээх оҕус буолуо дуу дии саныыбын. Эп, махтал, Ньургуяна. Мин аабар бу киинэ киинэни көрө иликпин. Ол гынан баран иһин биир хэрэйэбин. Наһаа үчүгэй хаддар хырдык баай киинэ буолбут Онна бу сыл биһиэхэ тотугуй оҕо сыла уонна дьиэ кэргэн сыла дии. Онон бу бу олох хөпкө түбэһэн тахсыбыт тахсар киинэ дии саныыбын. Онон дьиэ кэргэнэн кэлэн көрөргө, оҕону ийэ аҕа буолан бииргэ көрөргө наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын. Оннук, дьэрэ улахан уолуттар хаҥардыахха. Мин ханаадахпына бу кинини туохтан көрүөххэ сөп тоҕус шөйдөөн. Мин уһуллубут киһи курдук. Туох диэхпин сөп. Ынырык интэриэһинэй киинэ. Тоҕо диэтэххинэ, биһи оҕолор почти туох сыаналарга барыларыгар баарбыт. Уонна көрөр оҕо да буоллаҕына өйдүөҕүн сөп бу киинэни. Бэйэтэ көрүөҕүн сөп. Кини биһи хаастыы оҕолор хайдах ырыппыттарын диэн былыр хайдах дьэ туох ыарахан бириэмэлэри ааһан ото бириэмэлэри ааһан кинилэр курдук толкуйдууллар бо. Оннук диэн анаабы саныыбын. То уонна сценарий үчүгэй. Махтал. Эрхан. Ну, оттон сахалыы киинэ бу. Саха буолан баран, сахалыы киинэ тиһэдьиэхтааххыт. Бэйэм сахалыы киинэни олус таптыыбын. Онон сахалыы киинэ бэйэтэ туспаахылыы тусихой этэргэл вайб. Ону эрэ көрө кэлээххинэ. Онно чувствуйду. Ол аҕынааҕы бириэмэни чувствуйду. Ол хайдах уһулубутун сценарийын биһигитин артыыстары көрө кэлээп. Онно Миша пини курдук дьоллоох буолаа бу киини көрдөххүнэ. Вот. Хаты шубати. Хаха оламман саха киинетер хажжахтаахын диэн. Бу сөп кетер. Аны туох диэн ба, кэнники саха кинилere олоххо болбут түгэннерге олоҕуларан уһулаллар дии. Ол иһин холобура мөккүрдээх та түгэннэр тахсаллар итинникке эһиги осына хайда сыһыннааҕыт. Эминне уопсай иити туруору мен улахан дьоҥҥо. Михаил. Тон биһи буллаана олох маннык туох хайыбыта олох бу олохтон болбут олох бу дьиннээх бу сюжетный сюжет иннин көрдөрбөппүт. Биһи бэйэбитин хайдах этэр буоллахпытына биһи бу Кытылык Уйбаан Кустугу ситэрбит кинигэтигэр олоҕураммыт уһуллубут. Кини кинигэтэ буолан автобиографическая кини бэйэтин олоҕун туһунан суруйбута. Онто кини Кыталык Уйбаан опсаны киһи барыта билэр. Аха дьоно барыта. Кини үрдээх улахан бу саха сиригэр просветительскай үлэни оҥорбут киһи диэн Кэрэни өйдүүр буоларга, усунун киһи айылҕаҕа сыһыаныгар, кылга көтөргө сыһыаныгар. Ол иһин балаана Олор бэйэм даҕаны мөҕө сылдьан истибитим, онно ол кинигэтин то, конечно, ол ааҕан бараммын устуохпун баҕардаҕым диэн Өп. Атын этиллибитин курдук бу Кыталык Уйбаан кэпсээннэригэр олоҕуран уһуллубут киинэ. Ону тымы санаабар оннук туох да улахан эбиитэ аһыыта суоҕа билин көрдөххө. Барыта хайда эрэ лып-лап Барыта сөпкө олорор. Так оҕо оскуолаҕа киириитигэр диэри бүтэр. А так ол кэпсээннэригэр өссө элбэх булланна. Онто бу биһи киинэбитигэр булла холобур бу дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэн туһунан уонна дьиэтигэр оҕо төннүүтүн туһунан уонна ол оскуолаҕа барыытынан түмүктэнэр. Кытыл Куйбаан бэйэтэ көрбүтэ да кинини. Ох. Оксанан толуйбакка көрөбүн иччи. Премьера кэмигэр бырааһынньык былай сүдүк. Я кинигэ бырааһынньыгын быдьаамаарыбыт именно ол. Юрля быһыга майгыга дьоҥ таһааран. Ити били үрбүһэс чыһылаҕа. Чэп пергеди. Сөп, Ньургун ити холобура инник мөкөрдөөх түгэннэргэ туох тиһан туһанаалааххын. Ото билигин ити олоххо буолбут түгэнтэн диэн киһи болҕомтотун наһаа тардар буолла дии. Билигин ханнык киинэ буолла даҕаны на реальных событиях диэн буолла даҕаны хайда эрэ киһи умсугуйбутунан киирэн. Ону ити ото режиссер бэйэтин көрүүтэ буолла дии. Иннэ. Сэһэни кэпсээни ааҕар гынан баран иһин биир бэйэтигэр чугаһы иһин биир ылынар буолла дии. Бэйэҕэр бэйэтэ туора таарыйтарбыт буоллаҕына, бэйэтин олоҕун түгэннэриттэн тугу эрэ эмиэ билэр буоллаҕына, ол ону тиэрдээһин. Уонна холобура ол ону барытын хитэрэн өссө үрдүк соҕус таһымҥа таһааран биэрэр буолла. Бэйэтин көрүүтүн ол кэпсээҥҥэ эбэн, сабан, кырааскалаан, ханан эрэ сыбаан, аха, хайыннаран биэрэр. Хөп. Дьэ туохха тоҥнуохха? Туохта аҕаламмытай диэн ди. Хаһан аҕаламмытай, туох анаата кэлбитэй, ити хаһан этэй, хайдах этэй деп аастар үсүр кэпсээр. Тума хасылла хайха кэпсиир Рааттаҕа дии. Аата Миша миэр туруккаттан кэпсиир була. Аны туран мин бэйэм амабын. Ол иһин оттон олох Кыталык Уйбаан биһи убайбыт була. Наар оҕор дэппититтэн истэбит, көрөбүт, билэбит диэбит курдук. Онтон буоллаҕына Миша молох даҕаны фанат эбит эмиэ. Кыталык Уйбаан фанат эбит. Онно көрсүбүтүм, манна көрсүбүтүм, маннык Дьону кэпсиир маннык буолаха. идеялаах. Дөрө. То школаға ден біле кәпсәбітігер наһаа хаябытым впечатлись кымытым оҕонньом. Бар ол да хин тугара маннык Оны өйдө қалбыккын. Быта булу ха испер бир творческий киһиэхэ бир инник кэпсээнэ киидахтын өссө киһи хайыр бул. Анжаға биле хулустар эгин кирим обутум ча. Аны текеннике бу 16 хаста хажам осколын битерен бараммын. Бир ол балыха кийбите. Аны медцентрге онно көссө бара жеппит. Оны баран хемет биле эдер ол булам киһи инен биле. Биле маннык бир киһи маннык карскалары ыйы турар. Атылы турар. Ну киһи барта биле фотошоп инде деді. Мен ме киһи гәмен биле. А бу фотошопта әйне ди маннык. Күлү гына гына та киһи гәтим. Билер ага киһи күтүк. Оны таккан истакпын бир амма бола бар там кирише. Ха бете истан не деп була не диде. Таккан ора баран истакпын. Каян көбү марай. Ман Анаргата. Габыт бай огонё. Ким да келен биле атлас бай олар бит. Оны андара кайда соаман я. Мун каддар билет. Ого булам жаны биле кейгәмен аны кумпуттан жага кыбыстыбытым. Онтон бидде болана поромга ме көйүн илбиктах батымны бай күндөргө. Аны атлы жеребит. Атлы жашы батты биле. Поромнан канал. Э, уйбан кел кел дедим. Кидден. Арон тохар билелән хем бала культуралан. Качалакпын аны кас штука бар иде. А бартан атлабын де. Атланыл буну. Ким өрдө гай. Чо мен ингер коракка басым деди. Е, онда капшада капшада баран ем. Кинигелакпын деди. Урут нажуды капшаныр капшабы ден айтам жан. Э, ол киниган булу канада битчем барамын. Антан бу буну өйдөбөппүн. Хеп. Оламын оло акпытым жал. Биттен ага киспит. Онда тон манна ордук, онтон мен тугу хаябытым. Бу киниге 13 страница тегерди бу, по-моему, бу кине бит. Бу началатар. Бу бастан бу семья жана арыярын туһунан. Социализация була. Ага сылы быха була атам баран. Бетин чугу даһана битсе. Ол кадам баран бу иерен бастан тугун билере. Биге төрөптөрүн агаларын кытыр алты хара. Ордук кийин мына кадar тарибда. Ити касыллакка. Оу, чулурга мен хаңа ыл болун иннәнече. От итинник булар, онтон холору бу кино стан саглаһына олоху. Онтон боллагана сценарий хуруллубута ди. Ол сценарий хуруллубута мир аттага ди. Такахыл болду. Ол сценарийга боллагана сценарийге үллеспиттен Алексей Амбросьев, младший, чоқ мунду ден. Онна боллагана Люба Борисова денеме би бары бекке билер кең туттар режиссер бут. Эти онна та Миша кытыла хуруллубута ди. 13-15 жылдардака болбута ти сценарий. Онно логоран уже бу уһулунага ди. То онна хох усена бу Асен Сергеевич Николаев глава болуттан кинене өйүр болду, ха. Дан. Онда би хаям де манны кинене устар жаңга субсидия берер. Специально үп көрөр болду. Онда би бастыкы үппүтүн Антоны буппут. Аха. Инди гынан ката устан халадык бит. Олук берен, тептерен берен. От эти устар стилиталахына инне булуктак, манда булуктак тен сүрүн орулларга Нюргяна, ди Нюргун оньюкта тен холор бухари. Сонан мияга покровка тунан ыллаба дарады. Покровкада бете инде кастада көдөр бите кастада булыкта бу. Сонан амманы өбүләбидим. Биле катыңнак чарыңгын алык. Нада алык устун бете багарар этан алды бүгүн көд барна олду. Покровка ялката биле уратыта ден осунан покровка кайдак төрүттемитей дип боллакка да. Ол бу чараңнарын көрөндөр нучалар келбиттер бит. Ол ата чараң бар боллагана бу хире чернозем ден колобур. Токка хаптактен. Бу бурдукка осуну хөптү бэхэребиттен. Ити агро өттүгер. Ол хим боллагана ити 19 үйеттен бастыкы инне кәләннәр колор бөһөлөгө олохтооннор инне уже эти бурдук хачыларын кәләләр. Ол хим булланы катын чараңа хам элбаг инне. Түн булыргаттан. Ол инна кырыгыбай онна таны баһаналарын киһете де барбат билигин олох. Ота хевеске кемтен баһана да баһана ол хим мен эти кинега бу хака кинетер бастыкынан кийде боло диханы. Бу йылга көстү тиен. Аха, ол онтон мен наха онну көрөбүн. Бу биһи дойдубут айылхата көстүбүтүттен де. Нүрген айыха кайдах такыбыттары манныга тийлээх бу кине кыттың туһунан. Онтон мен бу Михаилга иккис киинем болар. Онтон эрибите. Манна ийэ оруола баар диэбитэ. Манна эйигин көрөбүн диэбитэ. Үөрдэҕим дии. Киһиэхэ Михаилга уһуллар наһаа үчүгэй. Бастакы кинитэ «Я люблю тебя, Якутск» диэн этэ. Ол онно оонньообутум. Уонна уопсайынан бу команда туһунан этиэхпин баҕарабын. Били хайдах командаҕа үлэлиигин, оннук үчүгэй киинэ тахсар дии саныыбын. Эрэйлээх баҕайытык, оттон бу оҕолор, бу буоллаҕына Айысхан уонна Эрхан мин студиябар сылдьыбыттара. Ото Айысхан кыратык сылдьыбыта, туохпут били ыарыы буолан, ковид буолан, ол үчүгэйдик дьарыктамматахпыт. Бу Эрхан миэхэ испиктээкилэрбэр оонньоон, студиябар дьарыктаммыта. Уонна оҕолору кытта үлэлиир, оттон үчүгэй баайбыллаа Дьол булла. Билигин биһиги уочараттаах угуйукка барабыт, онтон эргиллиэхпит, бу киинэ туһунан салгыы кэпсэтиэхпит биһини тэбиги олох. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы быһа эпииргэ үлэбитин ыытабыт, анатабыт биһиги кыталыктаах кырдалым диэн бу нэдиэлэҕэ киинэ театрдарыгар таххаары турар саҥа саха уус-уран киинэтин тула киинэни оҥорон таһаарбыт сүрүн дьону кытта кэпсэтэ олоробут. Тохтолго барыы кэннигэр Ньургияны биһиэхэ ити быһааран кэпсии олорбутун, хайдах иһин буруолга тиксибиккин, уонна ити эттиҥ дии устуу бөлөҕө эйгэни үчүгэй баайы олохтууллар артыыска даҕаны үлэтин толору хаачыстыбалаах толоругар хабытыллыр диэҥҥин аһаан дьэ ини хитэрэн биэрэр эти. Ате эппитим курдук отто кынчык били командаттан наһаа тутулуктаах киинэ үлэтэ то уопсайынан ди онна бу эппитим курдук оҕолор оҕолор кытта үлэлээн бииргэ үлэлээн мин анаабар оҕолор бэйэлэрэ мин наһаа чудук уһуллубуттар дии саныыбын. Миша бу бастакы киинэтэ буоллаҕа дии. Уонна хайдах курдук бэйэтэ маннык оруолугар ылларан туран, ис дууһатынан тэҥҥэ үлэлээбитэ буолуой? И Миша? Ордук бэйэҕэр чугастык хайа өттүн ылыннын, тугу ылыннын? Тугу ылыннын? Оттон бу мин бэйэм имам маттан төрүттээхпин, Болугуртан, уонна бэйэм дойдубар уһуллан, хайдарын хаачый булла били айылҕата, кэрэтэ, бэйэбэр били күүс-көмө буллаа дии дойдум буора, сирэ-уота. Сирэ-буора онон чоопсан наһаа үчүгэй баай хайыҥҥы кэмҥэ били киһи хынньана таарыйа диэн били дойдубар бу кэлэн барабын. Чугас буола Покровка уонна Болугур. Уонна били съемка съемкаан бүтүм да дойдубар тахсабын. Уонна дьаһассыныгар эмиэ үөрэ-көтө кэлэбин буллаа ди Покровкаҕа. Хайда эрэ бурдук бааһынатыгар Хайда наһаа үчүгэй били элбэх баһылааспыт эбит, үс сылааспыт. Ааһа хобут эбит номнуо. Ньургун. Бу Ньургуяны Шубаты бэлиэтээн ааста. Бу оҕолору кытта уһуллар, оонньуур ол эйгэни хабан бэйэҕэр иҥэринээн ол буолуо диэн сөп. Тон хаамай уустуга туох оҕону кытта үлэлиир уонна кыылы кытта дииллэр баһылаах дии. Онно ити холобура биһиэхэ эмиэ барды бардыттан баар баһылаах, оҕолорбут да бааллар баһылаах, кыталыктарбыт да бааллар баһылаах. Онуттан ити бастаан миэхэ тахалларыгар бу Михаил тутатына тахыбыта улаханнык аасыниин барбатаҕа баһылаах бу режиссер бэйэтэ номнуо төбөтүгэр барытын оҥорбут ойуулаан көрбүт баһылаах этэ. Оттон мин оттон хайдах эрэ хэрэх киһибит. Хаха хаха хэрэх ди. Ити холобура Тыгын Дархаҥҥа оонньоон баран хим балачча үрдүк оҕус таһым буолар буолла ди. Ол кэнниттэн холобура бытарыйан хаалар эмиэ хайдара биир бэйэбэр оччотоһуох этэ. Ол ону эмиэ барытын маннык ыйааһыннаан көрөммүн тутатына сөбүлэҥмин биэрбэтэҕим. Токуйдуоҕум диэн, оттон хайдах эрэ сценарийын көрөн бараммын хайдах эрэ наһаа чэпчэки халгын кэлбитэ. Ырдык баайы, ыраас баайы, чэпчэки баайы. Боруобалаан көрүөххэ диэн тутатынаттан сөбүлэстэҕим. Дьэ, оҕолору оҕолору кытта билсиэххэ, ханна үөрэнэҕитий, ханна олороҕутуй, баһаста бэйэ-бэйэҕитин биир-биир билиһиннэриҥ айысхан. Эйигин оттон саха телевидение көрөөччүлэр сериалларга да көрөн билбиттэрэ буолуо да. Һин опыттаах, киинэ китир опыттаах оҕолор. Айысхан, баһаста. Мин Айыы кыһатыгар үөрэнэбин. Онус кылааска. Бу киинэҕэ уһуларбар ахсыс класс этим. Уонна бастакы киинэм этэ. Улахан. Улахан проект буоллаҕа дии. Биир күн үчүгэйдик дьиэбэр олорбутум, оонньуу олорбутум. Ол кэнниттэн миэхэ ийэм кэлэн этэр. кастинг болар ден, киинеға ден. Onun нади особо наха нади бада. Просто то дойду ухулла лигадам. Ол иһин ча болун ден баран көрөм. Ол кэттен амаға бар буппут. Амаға баран баран Эрханның бисиспитим. Онна Антон Валерьевичтен биһиги көрөр этэ урут. Театральный доктор оҥорор этибит. Туох диэн дии? Этюдтары А, этюдтары доктор оҥорон, билешуадын маннык тук тук эҥган короче көрдөрөр этибит. Онон наһаа аама сайын даҕат этим. Туха киинэ оннук наада что ли диэн, типа оннук воображаемый тур маннык көрдөрөр диэн. Ону дьэ истэн бардын көрдөрөр этим. Ол кэттэн шоатык күлүдьи барааччыбыт, кэпсэтээччибит туох киинэтэ диэн, хайдаҕын диэн. Ол кэнтэн төптөрү Дьокуускайга барбытыгар эппиттэрэ, эйин таллылар диэн. Ортуга быраап буолаан диэн. Ону үөрбүтүм, но куттаммытым. Хайдах уһуллабыный диэн. Бэйэм эрэ баран дьонноро ол. Аамысы аты кэлбиппитигэр Три березы диэҥҥэ кэлбиппит. Туох интернета туга да суох сир. Ол иһин чисто туох открытый айылҕа. Айылҕа, ха. Онно дьэ еще это эмиэ билэр буолаттарым баар этилэр. Миша Эрхан, Елисей, Дамир, ону дальше. Дьиэлэри таҕаһын буолбута туохха били онно киинэ уһулаан бу онно туох ночлег диэбит курдук олорор. Турбаза. Аха, турбаза. Дьэ уонна сарсыарда алтаҕа турар диэн буолбута. Ыарахан этэ. Но көҥөлөһөр. Дисциплина, командный үлэ диэн бар буолуохтаах бу киинэҕэ уһуларга. Алтаҕа туран баран пробежкалар, эмиэ этюдтар диэбит курдук туохтар аха хайаччыбытый оннук. Пробежкалаччыбыт асырда алта час. Отжиманиялар, өсө типа Иккити хаангытын уһууннараҕат. Ага. Була. Эбикке дирудиха пакы була. Дьэ, Миша. Мин Бэйэҥ билиһиннэр. Мин Чакырга олором билигин это Мин бу Чакырга тоох кастинг буолбута буо. Онно биһиги маабынан тиийбиппит. Уонна бу Михаил Лукашевскай уонна Антон Валерьевич ити бардылар. Бу билиспитим, хайаабытым. Уонна бу ити бу маннык эт диэбиттэрэ тугура. Аҕаран көр дииллэр. Маннык аха. Баһаалыста мин эһигини кытта куоракка басамын дуо? Ону это диэппайта. Докторы саҥар диэбиттэрэ. Саҥарбытым. Үчүгэй этэ. Онно миигин маннык диэбиттэрэ. Наһаа чупшуойар оҕо иһитти. Аа, все равно талбыттара. Төһө да чыпсылыйдарбын диэ. Сааһын хаһай хаһас кылааскыный? Бу төрдүс кылааспын. Это сааһым уон, сотору 11-бин толону. Эйигин таллыбыт диэн эпиттэригэр төһө долгуйдум? Бу эн сүрүн оруолу толорор буоллаҕын. Вообще, где-то долгуйаһын, оннук оннук ата. Чугас дьонуҥ өйөөтөхтөрө аҕай. Дьэ уонна бэлэмнэнии, үлэ бөҕө буолан. Ата Антон Валерьевич диэн ата хайаабыта наставниктаабыта биитинэ. Чакыр Амма тыар баар тута массыынанан бара кэлэ дьэрдүүтэ. Онно дьэртлэр. Ата хайыыр диэбит онно киинэ бу буоларын саҕана биһиги хайаабыт пикник диэн оҥорбуппут. Бүтүн. Это ас бөҕө буолбуппут, атыласпыппыт. Уонна ити ханан баартай өйдөөбүппүнэ. Это тыа диэкинэн буонык улахан баай туох коттедж диэ буонык хайдах диэххэ сөбүй? Турбаза. Ох. Пикниктаабыт ирген. Парвенка диэки бат. Ох. Парка диэки. Парка диэки да. Ону өйдөөн хааллын. Сөп, дьэ, салгыы Эрхан. Бэйэҥ билиһиннэр. Бэйэм иккис школата дьон. Дьокуускай куорат. Дьокуускай куорат. Эбэм бытатта так. Ага. Вот. А то били ханы ханы хаддар испер халаспай. Оны элбэх пан өйдөтүм. Мына спитагыдыр мына. Били өйдүү хатылар мына. Костюм болду да бияка. Минең ырбыдыгын. Оны өйдөк кылырым. Оны вот топ болду. Антон Валерьевичке тийбиппит. Ол жа туспа историялар. История хап. Вот тиийдибит, оҕолор хаатыбыт. Кастинг кудук буолла. Артистарга үөртүлэр биһи онно туохтар буоллубут, моржтар буоллубут, пельменнер буоллубут диэбит. Араанай барытынан ятыбыт. Вот, оттон киинэ аңырдылар, ама аппарат диэтилэр, балары билсистим. Айысхан эдеттен билер этим ата. Звезда буолла олагана. Отон Инстаграм ыллыыр этэ. Ол киһи Була социальный тимне. Ол киһи билер этим. Ана Айысхан билсистим, бу Мишелин билсистим. Элбэ Уолтер бар сонна. Антон тиийдибит амма турбаза ПП Три березы деңге. Жана жа интернет оғата кадик. Интернет оғата, тоқты оғата, асы далчы жазка, пробежка. Оны кылы эрдибит. Асы да ха дедик. Антон Уолтер с Wi-Fi паролын билбеппит хаяппыт. Вот. Онна хуотын ханы ханы ши глаз ши бай. Ахтабын дедик. Долгы күтәгән бу кино. Долгы күтәбин. Көрбүк. Бире тек бар. Де бу оҕолор тустарынан этер. Остан сразу олоҕонньон кине бабатта булар. Калия киллere гырхан байт. Оны бана бу юганы камна биле ката белерин оҕолор булар. Оҕолор күн каяр эдибин. Оны белерин оҕолорун көрөр. Онто бу Миша планы главный көрөр буланы каддара биле хитер аралды бат Аллах биле мындык. Хитер каддара онья бат ин. Юганы камна кепсетре каддара каддара ыдыктак көрөшө. Оны олох ген хайдан хордом бу. Каста күнү бу үлелерде онья таатаамын олох. Оны юганы камна келле аха жете. Онда кандара бардылар тугар кандылар онда. Да, кийбит олох. Ыта жете када караган олох мандык барар. Стоп жете када битан калар караган да. Онда начали жете када эбе караган олох барар. Тук сойдум. Жестко не була батар. Ту дибин ха. Тохра кнопкада матап кудум биле бандык. Баран кабыт олох. А, аны мен гани ганда холора мен ага холора үйрөппөт. Ошонун бу билген мактабын тедебин. Кине када бар болан бу оголоро. Гакамалахан. Чекарарын ошонун рышы дөньялар оголор. Оголор хасыр. Де тугу баттаатын ту кнопкадан. Өтө бин немалах болла, вот тогону көттел. Тоғону кытта эмеге буллаади. Оҕон барахсан, это барахсан буолан. Оҕон хаачы бартын чугасты кылынар буллаади. Онну кижик били жиняхти. Оҕону кытта аасы кэпсиэхханаада. Онутун ол тугу кэпсе, тугу кэсеппин Мин өйдөп. Өйдүүгүн каламаран эппеппин буллаади. Билигин биһиги биирибит түмүктүүр угуйгар барабыт, онтар келлиэхпит, биһини кытта бииргэ олуҥ, кэлэр түһүмэххэ баҕар иһиттэн студия кэлэр түрүппүннэри уонна WhatsApp хоруктарга хоруйдуһатыахпыт. Дохсунун кыстыганын көрсүң Валерий Ноев. Дохсунун кыстыганы отыр Валерий Ноев. Кереки эйэхэ тапталы микепсиэн этэритил керекин эгэлигэ бэйэтин наринник намчити эйэхэ эрэламмын сүрэгим чопчута кисамма Керекис миндиэки эйэҕэстик эн көрү истинтэн истинник эйэҕинэнэди наринник намчити миэхэ ананным сүрэгим чопчута кисамма. Кыталыктаах кырдалым. Уусуран кине. Муус устар хүрбэбэһэс күнүттэн кине театрдарыгар. Норуот тапталлаах ырыаһыта Валерий Ноев обраһа хайдахтаах курдук табыллыбытый? Бу инник устуу интернекке тахсыаҕыттан дьон эргэ хайдар туспа шедевр быһыытынан кытары ылынан турар. Дьэ, бу хайдах табылынна? Михаил, баһасыны кэпсээр. Тон сонан Валерий Ноев очолго звезда була. Кыдык звезда була. Билем балана бу эпоха тыынын берәри Осын бу ийэлэрэ даҕаны Валерий Ноев ырытынлыыр, аҕалара да ыллыыр. Онон Валерий Ноев илэ бэйэтинэн эмиэ диэн кэлэр. Наһаа өр токуйдаһаппыт ким ыллыын хөбүй, бу ким боруолу толоруун хөбүй диэн. Мин опсынан өркөнү хайыгын опсынан тохча хөбүй. Эмиэ олох өбүлүр артыһым. Кини тугу барынан оҥорон эмиэ. Валерий Булан, Валерий Ноев балаан дьиэтэ. Конечно, буолам диэн. Иккис эмиэ ким баҕар буолан сөптөөх артыыһым Гаврил Менкяров. Мекиндер бар оонньообута. Аркадий Сеп орон эле бэйэтинэн буолаалла. Хафта жара хайыра. Оны уолтар тиийэн кэллилэр. Тиийэн кэлэн бараммыт шөп баатыгыттан оллахпыт дьэ. Онно буолаанаттан Адара обраһан шөп бааты биэбитэ. Кандара маннык Простой эмиэ биле. Мен кини курдук доҕолоннуур иҥин оҥон көтүгөдүрэ тааппыт ону биле. Хадар эче биле маннык наһаа маннык крутой биле звезда вака арай көрбүттэрэ кыдьык эмиэ бэйэтин курдук простой биле маннык ишне киһи тиэҥин кэллээ дьоннун таккалан Конечно, өркөн алыра оһой була. Вот. Анна токсанан ол бу Валерий Ноев бэйэтин ырыалара эмиэ араадьыйаҕа эмиэ иһиллэллэр. Вот. Онно как раз Валерий Ноев юбилейный ылабыт да быйыл. Быйыл. Түһэн хаалбакката. Анаабы курдук. Киини бытаата кыталыктаах кырдалым диэн ди. Ол ата бу киинэҕэ кыталыктарын күлэрэ бар булуохтаах диэн. Дитини. Оттон дьэ бу хайда оҥордугут? Түччэ хүбэ бир сыллаах хостууппут. Онно бу хүбэ сылга хаҥа таһааран эрэбит. А, ити тоҕо холобура үс сыл буолан баран ди. Ити баланы барда кыталыктартаан таан. Инэбин түгүбэт оҥорон монтажтаа сиппит, звугун оҥорбуппут, музыкатын хоруйбуппут, сөдө крекслан барыта бүппүтэ, кадама кыталыктарбыт эрэ хуохтарар. Ону өссө биһи ханаа баайта хайбыта. Чокурдаахха бараммыт кыталыктарын күлэрин стооппут иннибит. Аны ол биир ученый кыыс этэр. Дьэ, ини ол Үҥкүүлэргэ кэтээн тураллар. Үҥкүүлэргэ кэтээн аайы тураллар диир. Ол ученый кыыс буолан бэйэтэ отучча сыллаабыт, ону сүбэ бэһис сылыгар өссө улахан маннык объективынан ыраахтыын көрбүт. Дотуо кыдьык хэтэх көстүүбүт. Ону чахайда ханабыт диэн токуй баҕа түстүбүт. Аны Голливудтар тоҥороллор бута компьютерная графиканан. Онтон мантан ыйдабыт олох башы олох киһи өйгөр бапа суммалар этэллэр. Аны былырыын буоллаана Министерство культуры Российской Федерации диэммит субсидия кыттаммыт бэйэбит киирэммит олох көмүскээн туруорсан үп буламмыт аны бу кыталыктабытын ыллыттан мээнэ харазан хача дэлэдүт оҥордулар буотах эбит эми этаба элбэх ханнара Новая Зеландия оҥороллор ханнара Сингапурга оҥороллор ханнара Москва дии курдук били интернет үйэтигэр оннук була бардан ону махтаныхпыт Павел Адамов биһи бу супервайзербыт хаамай олох бартын илаан хагалаан олох Павел Адамов оттон кини ити компьютерный графиканы маны илаан хагалаан научила теха руководитель быһыытын үлэлээтэ. Компьютерный графика да боллун, цветокоррекция да боллун. Но компьютерный графика элбэх маны. Жирафа да бар. Үс үс команда үлэлээтэ. Үс команда уопсайа. Бу икки сыл тухары. Улахан үлэ буолла, биһиэхэ да улахан опыт буолла. Оннук результат түмүгүн бары экраҥҥа көрүөххэйин диэн. Ыҥыраҕыт. Бастакытын улахан графика хахайын этиэр. Ээ, дьэ, улахан үрдүк кэпсэтииннэн талыллан, табыллан бу киинэ бар буллаа дии. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, биир көрөөччүбүт илиэн кэлбит, кинини истээри студия холбуубут. Алло, үтүө кээһиннэн. Алло. Дороба. Дороба Бокурускаттар муҥас кэлэбин. Улуу Ленин төрөөбүт күнүнэн ото сахалар биһи Ленинтэ улаханнык хаамыт туһаммыт киһи суолаабыт киһи Ленин буолла. Ленин нарбыт табыллыбат. Ону Ленин төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ону Иванныын мин биэһин икки сылын үөрэнэн турардаахпын бииргэ. Биэһин икки сылын СГУ-га элитарнай үөрэх баар этэ, Раппак диэн. Онно үчүгэй производственниктэрэ кинилэри дьэ сүүс киһини талан-талан сүүс оҕону үөрэтэллэр этэ. Аҕыс ый үөрэтэллэр этэ, стипендия биэрэллэр этэ, общага биэрэллэр этэ уонна школьнай программанан олох чэпчэкитик үөрэтэллэр этэ. Уонна сүүс бырыһыан үөрэххэ киллэрэллэр этэ университекка. Онно Ваня Дьячковский баар этэ. Оһоҕону кыталык диэн буолбатах буолла. Ону биирдэ ол кэнниттэн Бу перестройка кэмигэр, демократия кэмигэр суруйбутун аахпытым. Туохха балыыһа сыппыт эбит, өр кэмҥэ ыалдьыбыт эбит. Отол ийэтэ суох буолбут быһыылаах. Ону аахпытым. Уонна туохтан саллыбытым уонна сөхпүтүм. Оттуу иһиллэн аҕатын кыраабылынан кэтэххэ саайбыттыы, көхсүгэ саайбыттыы. Уйгуй булутун салынным ээ, бу тоҕо маны суруйда диэммин. Ошол ыаллар оҕо мама ийэсэгин туох киһи кыыһыран бар окуубута буолуо ол киһи баалаабат. Ону эһиги ити киинэҕэ киллэрдигит дуу суохтуу диэн ыйытабын. Ыйыта өйдөннө да? Аҕата Конфликтный ситуацията айымньыга элбэх баар. Киинэҕэ да баар. Дьэ, ону хайдах өйдүүн да Суласта. Улахан уоха умна тэннэн да бардыбыт. Осана манна аҕа онно уол аташката бар. Бар онно. Тоусанан аҕа биле барахан ме биле кэргэнигэр эмиэ оказывается оҕо буолааччыбыт эбит диэн баабын миэхэ. Онон эмиэ биле бидде хох булаабытары бэйэлэрэ хаалан бааннар биле. Эмиэ тон үөрэтэ сатыыр бу хайыатыр воспитывать атыыр хайыатыр чэ. Кырдыта тута табыллыбат иннир чэ. Онтон ол конфликт таһаллар көһүндэ дьэ ваха көрөбүн иннир бу. Тону көрөөрүн инне үчүгэй бааты көстөр барата инне. Устуу түгэннэригэр холобура тохтуур буллахха баҕар туора күн-дьыл туран биэрээһинэ, туора дьикти маннык түгэннэри киһи быһаныы түстэҕинэ холобура тугу кэпсиэн сөбүй? Чахчы күн-дьыл туран биэрбитэ. Төтөххө биһити атырдьах ыйыгар диэри устууппут дии. Сентябрь диэри ол иһин буоллаҕына ити нуучалар этэллэринии бабье лето. Уонна үксэ барыта кураан күннэр этэ. Күннээх баҕайы аны бу биһи туохпут эмиэ били бастакы кылааска киирии холобур эмиэ күһүөрү буолла. Сүпсүлгэ. Ол кэмнэр этэ уоннаттан халаас үчүгэй баа күндэ турбуттара. Онно көстүүлэр туһунан кэпсиир буоллахха ити биир күн уста сырыттахпытына үрдүбүтүнэн кыталыктар көтөн ааспыттара. Аха, ону биһи ровно ити дьиэҕэ уста сылдьыбыппыт дии. Бары таххаммыт устуубут, ол устуубут иһин баара. Но каталог баан этэр. Телефонна. Ол кыдьыкты көрбүтүгэр 11 каталог көрбүттэр эбит. Оо дьэн дии. Аа, ону эмиэ 11 каталог көрдүүтүнэн просто. Аатан ааслар дьоно. Ол мин көрбүт каталогтарым дьаллар диир. Тоҕо дии каталог уһун үйэлээх эбит каас. Уһун үйэлээх көтөр эбит. Тоҕо дьикти баата, айылҕа көмөлөһөр дии. Туман наада диэтэххэ туман түһэр, күн наада диэтэххэ күн түһэр. Били маннык кырыырбыт мастарын көрдүүппүт. Ондар маннык туора бар этэ көстүбэт эйгэ көмөлөһөр. Онно те бүтэһик сыанабытын үчүө бады уһулуу баалаата ди. Ардах түһэр, күннээх, кустуктаах. Она ровно Кустугу хиттербин диэн булаа ди. Кытылы көрө кэмигэр бэйэтэ кустук түһэн кэптэ. Аха. Дии. Көрбүтү Оны икки бар курдук этэ дии. Икки хор кустук этэ. Уонна биирэ онон башы үөһэ. Сон дьикти этэ. Оны те маарын эмиэ этэн аһарарбын умна кэбиспиппин. Икки хыл кыталыктары көрбүтүм мен. Ол киинэ уһуллан бараҥында. Киинэ уһулла иликпинэ. Иликкинэ. Оны те төрүт кыталык таарыйбас эрэ биһи бултуур өбүгэлэр бейсиэрдэрэ. Ана киһи кэрэхсиирэ диэн баар ыам ыйын 16 күнүгэр кэлэллэр. Ыам ыйын 16 күнэ төрөөбүт күнү. Оны ити күөл нөҥүө түһэннэр хонон ааспыттара биир сыл. Ону адьас тыанан киирэммин, үөмэн киирэммин хаарыскаҕа түһэрээри, чугастан көрөөрү гыммыппын абаҕам олох адьас аймаама ырыттыннар диэн. Айыы кыылларын ыһырыттыннар, адьас аймаама бэйэлэрин холлорун аһырыттыннар диэн эппитэ. Уоннаттан иккис сылыгар хаһыыларын эрэстибиппит. Эх, уруһумна ыам ыйын 16 күнүгэр этэ. Уллуҥкынатан наада ыраас куолас олох үрэҕи биир гына ылан кэбиһэр. Ол эмиэ дьикти этэ. Ол онно сөбүлэҥмин эмиэ холобура онне Аны түһэҥҥин. сөбүлэспитим аһа ол онно эмиэ оруулу оонньообута. WhatsApp-ка кэлэр суруктарынан кэлэр көрөөччүбүт санааларыгар маны оттон этэргылы сүүһүнэн сүүһүнэн, икки сүүһүнэн, үс сүүһүнэн, үс сүүһүнэн түгээ көстүбэ суруктар бааллар. Кэнники сылларга киинэ устуутугар харчы өттүнэн өйөбүл баар буолуоҕуттан саха киинэтэ тобуста сайынна, сахалыы киинэ төһөннөн боростуойдук олоххо баары устан көрдөрөллөрө хайҕаллаах дьыала, ситиһиилэри элбэх да саҥа киинэлэри баҕарабыт диэбиттэр эһиэхэ. Уонна кастинг туһунан хантан билэллэри дьон киинэҕэ уһуллуохпутун баҕарар буоллахпытына ханна суруйабыный диэн олорбо мин интереснээбиттэр. Ити Ньургэн холобур этти мин оскуолабар сылдьыбыттар диэҥҥини холобур А мин студиябар күн А оҕолоро студиябар диэҥҥин аа. Кытынчы уһатталла хараллыбытым күн оҕоло театр иһинэн күн оҕолоро диэн театральная студия. Ол онно оҕолоро дьарыктааммын оттон пандемия дьыла дьарыктаабытым дьонтон кэнники мен билигин Билигин бар да? Билигин тыманнык наһаа улаханнык үлээбэппит. Улахан бириэмэ суох курдук. Сөп. Вот эти кастинг өттүнэн олсанан кэпсиир була хайдайын хайдах дьоҥҥо норуокка биллэрэҕитий? Биһи улаана киинэ устарбытыгар маннык маннык артыыстар наадалар диэн буоллаҕына биирдэр ити көрдөөн аҕаллыбыта. Ото онно кэлиҥҥи кэмҥэ WhatsApp ситиминэн холобур хам-түм Это киинэ күн аайы уһуллубат була. Үксүн сайын уһуллар, хаха киинэтэ холобур. Унату уһуллар хэригэр имиэстэтигэр ыытарга буолла диэт түлэни. Оннук, оннук. Нэһилиэнньэҕэ. Төрдөттөн эмиэттэн үксүн WhatsApp ситиминэн билигин. Телевидениеннан да буолааччы холобур. Ирдэнэр ороллорго. Көрдөһөн. Ханна көстүөҕэй? Манна биллэн турар сүрү күтарас уһуктан хуруйаллар, кинотеатрда, кинотеатрдаан уһук нэһилиэктэр холобура эмиэ ыйыталлар, хайда быһыылаахтык барыаҕай? Бу чэппиэргэ үрбэһэс чыһылаҕа улахан караҥа таххар. Бар буолан сөптөөх кинотеатрга барытыгар бар. Көрдөрөбүт. Ону таһынан киинэбитин нуччалыы переводтаатылар. Голливудтары переводтуур бу ону үчүгэй куоластаабыта бу. Ньургуну ким ким этэй били? Ким диэн дибит. Император диэн киинэҕэ перевод. Короче, голливудскай били Бред Питт тукум эрэ. Переводтуур киһи переводтаабытса. Ну үчүгэй. Алаас биллэр. Аха билэбит. Улаана нучалы дубляж тем болар бу. Дубляж тен ол ата холобур Россия тергеннергер тахтар курдук дии. Россия Ну ладно, бу нучча оройоннора көрдөрөнөбүт онда. Уже аяк атын регионнар эми алан эрэллэр эче. Оччото ол өттөме ол продакшн барыта бүтте дии. Оҕотон бүтэлик ичи. Ол тылбаас үлэтэ бүппүтэ. Тылбаас үлэтэ бүтэн, аны билин Кэпсэтии чааһа бар турар. Кэпсэтии чааһа бара турар. Көрөөччүбүт эрэр дииллэр, истэбит, алло. Алло. Дорообо. Дорообо. Бу Ньурбаттан Антонина хаҥардым. Олох үөһүгэр диэн бу киинэ устааччылары, оҕолору ыҥыран олороргуттан сүрдээҕин үөрдүм. Уонна маннык диэн боппуруостаахпын. Биһиэхэ оройуон киинигэр эрэ киинэ буолар. Ол киинэ буолара диэн ыраах дойдулар иин киирэн сатаан көрбөттөр. Ону хайдах гынан кинилэр тыаларынан көрдөттөрүөхтэрин сөбө буолуо дуо? Просто үчүгэй баҕайы бу киинэни көрүөхпүн баҕардым. Ааспыкка буоллаҕына биир сахалыы киинэни эмиэ көрөн тахсыппыт ытыы Карина туһунан. Онон бу киинэни көрбүт киһи диэн баҕаһан алаахпын. Сөп. Şimdi Миннеге, по-моему, Миннеге, удачныйга халга оны арылаах ден бөһөлөккө көрдөрөбүт диэбиттэрэ. Онно атын дөрөбүнэргэ буланна кыайан ол биле көрдөрөр возможно суох буолаатын. Билин усан эди чааһа хайдан аҕайрар дьэ киносетчен. Государственная поддержка буланны билин улус аайы кинопроекттар эгин туруттаан эрэллэр. Ол дьыала тохтообот. Бара турар билин. Төһө да билигин хуан иһин тиийэҕэ диэн киһи холор эрини да булла. Олох айдыытын тухары. Оттон улуус кииннэригэр ити кинотеатрдаах улуус кииннэригэр холобур чопчу буолар. Ону таһынан баллаҕына манна эмиэ туспа тэрилтэлэр бааллар. Бэйэлэрэ били киинэ көрдөрөллөр. Кэрийэ договордаан. Ону оттон мен санаабар уһук нэһилиэктэр эмиэ оттон баһылыктарыгар этээн холобур бу киинэни көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн бэйэлэрэ эмиэ личный туохтара били инициативалааннар. Бэйэ түттэн эмиэ. Оннук баа буолла дии. Рорустахана бир Баҕа анааларын эттэхтэринэ онтойдоро тиийэ дии саныыбын. Үөрэнээччибит Мишаны лучшая мужская роль үрдүк аатылбытынан ититик истиник эҕэрдэлиибин, өссө үрдүк ситиһиилэри, элбэх саҥа оруоллары оонньуурун баҕарабын, эҕэрдэни кытта Нюргена Васильевна диэн эйиэхэ, Миша. Эҕэрдэтин. Мин учууталым де. Ээ, тихо, тихо. Наһаа үчүгэй. Учууталыҥ эйиэхэ ситиһиигин ситиһиигин тэҥҥэ үллэстэр, үөрүүгүн үллэстэр. Эптэн учууталгар эҕэрдэтэ диэ. Махтал. Сөп. Көрөөччүбүт истэбит. Алло. Алло. Алло, төкеһэнэн, Үтүө боллун. Арман, аха. Эйэ улахан махтал бэртепир болла. Мин буланна бу чурапчыттан эрийэбин. Хамаандаҕа махтанан баран маннык киэнтээрин дьэ бу үс сыл ото кэтэһэннэрбит быһыылаах сөп. Той хана булана Аммаҕа быйыл олох улахан суолталаах тэрээһин элбэх тибит та. Онон булана бу көрдөххө Амма оҕото уһуллубут, Амма кэрэчээн куота уһуллубут ти. Салайааччыгыт эмиэ Амма уола, онно булана барыгытын хайдар эти кыталы куйбаан Амма отон биир биир биһи оҕо хааспыт саамай оттон интэриэһинэй киһитэ холбоотоҕо дьиһигини барыгытын. Ол иһин булана быйыл бу олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар Амма сиригэр бу маннык барыта түбэһэн хаалбыта мээнэҕэ буолбатах быһылаах. Онон булана бу хамаанда ситиһитэ инникитигэр дии саныыбын. Онно туох дьэн бу үлэ киинэҕэ үлэлиир дьон үлэтин түмүгэ суолталаах онно дириҥ. Той да биир хайысхата холуура биһиги, мин була учуталбын сеп, биһиги боллагана учутал быһытынан эти оҕолорбут билигин киинэни көрөн баран тойон кыыл хасталаха тахыбыты болуй. Үс, түөрт, биэс сыл болла да. Тойон кыыл кэнниттэн биһиги бу Василий Яковлев пар дии чурапчы хуруячыта кини тэҥҥэ кырдьыбыт тэҥкэ тиитин диэни айымньытын кэпсээнин ааҕаллар. Ааҕан баран баклаат имбэ хуруйаллар киирэнне кытта тэҥнииллэр. Онон буолна бу билигин ити кустугу ситтербен Иван Дискускай айымньытын ааҕахтара. Онон дьэ бу айар үлэҕэтигэр олох артыккыт арылла турдун диэхпин баарым Михаил Лукачевский олох бүгүн атын өртүттэн көрдүм. Ото киһили духовность быһытына. Онон барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри, артыктары айымньалаах үлэни, уонна аанньалларгыт олох арчылыһыртыннар. Аны билет яқпын баран. Биһа Пушкинская карта ден мандык туох бу кине битер именно алта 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 хасартын үйә оҕолор жактан сөп Пушкинская карта ден бар дебеле оҕол оҕолор берелер. Ол онон да кирек көһөп. Оле мен ыңырым эте осанан кылаһанан деген чөп баты көктөктө хеджен онна тосанан ырытыга ген осанан кыттын ден. Пушкинская картаны ки госуслуги нүҥэ киирэн оҥосторон хөп. Кырды кырдылар буллаххана 5 тыһыынча хударсыбытан берилер. Бу оҕолор осынан бу культурага, историяга чугас болуннар диэннер. Оннан бу кине театрыгар эмиэ жекотун сөпөнөн кытаатын. Эбээн бутантайтан уолбутугар эрхааңур эхал улахан сетиилер диэбиттер иэхэ. Эпте оройунуң жону көрөлөр оллар. Миша Аммаға Чакырга нехелегер тиен көрдүрү хотун хепте бустар бөлө кытта келеңиттен эме ыйтыы турубуттар. Не боллагана этер боллакка муз устар хүрбе хетте күнүгер. Покровкага бу устубут кийинебитин устубут силбитигер премьералы бараралар обут. Аммастан там мага көдөрөбүт, киһэ биэстен, онтон киһэ хеттеттен Покровкага, онно онноттон бу Чакыр Чакыр онна Бологор, онна та Покровка, Амма да хеленететтен жону хергене төкүтебит. Айтакка бу нехилектер бары төһүү күүс боланнар бары үлелеспиттере. Бу кийинебитигер ким реквизит, ас үөл дөттүнэн күскө көмөлөспүттере. Массовкала кәләннәр. Массовка кәләннәр, холор Валерий Ноев консеригер Бологурдар, Чакырдар, онна Покровкалар, онна Амматтан өсө кәләннәр. Тыспыттара олин, онна мактанаммыт биһиги босхо показ оңорар дьобут Покровкага. Онон түгеннен туһанан атта бу нэһилиэктери барыгытын ыңырабыт, киэһэттеттен күрбэһэттиске. Жолу шүгәдде. Жонун аммалар күүтүн кэтэһиң. Кийне атыгар тохтаабыттар. Ким токуйдаата эти атын колу ат кыталыктах кырдалым диэн. Там, где танцует стерха ден өсө олочорго любалыны, он үстү он төттө халлаха биле кайбыта барат. Ота хакылыбытын жа кайтак болон өйдемит. Ким бутын ким токуйдаата эти? Яков Егорович да. Онна Яна Байгажаева. Ча осонун бак баки предложение бага бибита. Бак пай вариант бар это. Ол онно кыталыктарын күлүлөр дире хайдар эме эхли окурдук те. Утары тыл бас күндүк болон калар. Та учил это там, где танцуют стерхи ден уруккаттан сценарий оңоллоғуттан оннук аттах бар быта. Антон сахалы тылба кыталыктах кырдалым ден. Сөп, оннотон туох тиен. Теме бу үксүн өтө тиен электерге хахан келегати келиэхтери дуу инден ыйыппыттар үксүнник. Очутугар бу кине саха кинотеатрга бартаккар, ханда көстүйөгөн өбүгөр бартыгар көстөр, оннотто ти атнер геннерге ме булаңы турар диэн этега булла ди. Сөп, онно туох тиен холобура түмүк ана курдук ти, казы биди баат эттен ме бүгүнгө биргестиякпытын багарабыт. Бу билигин бу чааска пресс-показ буола турар, дьоҥҥо эргэҕэ ырдата тураллар, онтон дьэ бу аҕыйах хонугунан долгутуулаах түгэн үүнүйэҕин онон дьэ баһаалыста Михаил. Онтон долгуйабыт чехе наада. Долгуйабыт. Хайдах дьон ылынары туоллар, дьаллар эбитэ дуу, хөбүлүүллэр эбитэ дуу, хөбүлээбэттэр эбитэ дуу. Хайдах хайдах дьылҕалаах киинэ буолан таххара эбитэ буоллар диэн онтон бэйэ бэйэбит оҕобут була оҥорон таһаарбыт ол иһин. Оттон хахылы киинэни оттон бу Эрхан эппитин курдук аха дьоно бары өйөөҥҥүт дьаргытыгар ыҥырабын. Кэмсиниэххит суоҕа диэн. Көрөөччүбүт истэн биһиэхэ. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Бу Амма Чакырыттан эрийдибит. Ээ, дьара. Аха, бу оҕобутун Мишаны көрөммүт наһаа үөрдүбүт, тиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Учутала Нюргиана Викторовна эрийэбин, музыка учутала. Аха, онуттан ити киинэни олох эрэнэ кэтэһэбит. Бу Чакырга кэлэн биһиэхэ оҕобут киинэтин анаан-минээн кэлэн көрдөрөллөрө буолла диэн биһи өрүсүҥ олоробут. Ол иһин кыайан ити барбаппыт, билигин хуолбакка айтарар. Уонна ити киинэ устубут дьоннорго эмиэ ситиһиини бүттүлэр. Аха, уоннаттан барыларыгар ситиһиини айар үлэлэригэр ити Миша Лукачевскай эмиэ билэбин, Ньургун эмиэ билэбин, онуттан билэр дьоннорбун көрөн онно киинэҕит элбэх көрөөччүнүк ыҥырдын уоннаттан Кыталык Уйбаан көрөн да үөрэрэ буолуо. Биһиэхэ манна оскуолаҕа кэлэн элбэхтик кэлэн оҕолорго ону маны кэпсиир. Онуттан айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Миша эҕэрдэ! Чакырдаттан. Маладьыас. Дьэ, ханаата этэн биһиэхэ. Үс мүнүүтэ хаалла. Мин Биир икки тылына. Баҕарарым диэн оттон көрөөччүгэ биһи киинэбитин элбэх көрөөччү көрдүн диэн баҕарабын. Бу бу киинэбит ордук хаддара маннык һырдык ханааны батыһыахха уонна ыра санаалаах буолуохха, инникигэ эрэллээх буолуохха диэн. Ити истээччибит наһаа сөпкө бэлиэтээтэ. Кэтэһиннэрбит баһылаах диэн. Ити кырдьык даҕаны оҕо ылын, бу нуойуп үбүлүйдээх ылын, эмиэ бартын кэтэһиннэрбит эбит сөп. Онон отто бу бу саха киинэтэ хайдыан бука бары ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Уонна оттон бу маннык хаҥаттан хаҥа дьоҕурдаах, айдарыылаах уолаттар эдэр көлүөнэ кэлэр кэнчээри ыччат үөскээн, үүнэн таххан истэн диэн. Биһиги бэйэбит үһүн наһаа долгуйабыт. Онтон дьиэ кэргэнинэн бары наһаа үчүгэй үөрэ-көтө кэлэн көрөөрүн киирин. Бары эппиттэрин курдук мин эмиэ да долгуйабын. Бары таарыстарым, билэр дьоннорум этэллэр. Эн манна уһуллубутун да диэн туттах кыраҕаны диэн ол иһин киһи долгуйар. Баран көрүөхпүт иин диди короче. Оттон Киинэ эттэхпинэ, үчүгэй киинэ. Эн онно хас саастаах уһуллубуккун 13 буолаат. Билигин улааттаҕын дии. Дьэ уонна билигин урут сылдьан уһуллубуккун көрөр холобур эмиэ туспа хайдар уратылаах курдук да. Көрбөтөх буоллаҥҥын эмиэ хайдах тутта хаптаһа дьыыппын диэн би көрөргөн тириэстээх буоллаа дии. Тэйигиттэн. Тегедик культовый болын киинэбит. Один дома курдук диэбит да. Культовый боларыны. Онно эрэниэххэ. Онно эрэнэрин. Дьэ уонна сүрүн оруолу толорооччу Мишен санааҕынан бүгүҥҥү биэриибитин биһи түмүктүүбүт. Дьоҥҥор чакырдарга эҕэрдэҕин игин тиэт, баһаалыста. Дьону эргэн ыҥыр. Амма чакырыгар та нэһилиэгигэр ити туох туох тэрилдэбин. Эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Уонна ити туох Привет. Здорово. Биһи кинэбит да хайдар это туох известнай ону буолан кыныта кэтэһэбин. Киинэбит олус үчүгэй буолуохтаахта. Трейлеринэн көрдөххүнэ то үчүгэй. Онда хаамай главное это баҕа санаабытын. Кытыл күнгүтүн көрбүт киһи дьоллоох буолар диэн. Бу киинэ кэлэн көрдөххүнэ биһи анаабытыгар дьоллоох буолар. Ай дьоммутун дьоллоох оҥоруохпут. Дьоннук. Кыталыктаах кырдалым диэн саҥа сахалыы уус-уран киинэ муус устар сүрбэ бэһис күнүттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ көстүбэтэх. Онон бүгүн бу киинэҕэ үлэлэспит, үлэлээбит дьон-сэргэ бүгүн кэлэн кэпсээтилэр. Онон күндү көрөрсөрбүт бу кэпсэтииттэн эһиги хайдаар кынаттанан, анааҕыт күөдьүйэн, онон бу нэдиэлэҕэ баран көрөөрүҥ диэн эһигини кара хаалабыт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.